La luz del amanecer se filtraba entre las hojas densas del bosque de Tracia, tiñendo el sotobosque de un dorado pálido y creando un tapiz de sombras danzantes. El aire estaba cargado con el aroma húmedo de la tierra y el dulce perfume de las flores silvestres que comenzaban a despertar. El silencio, casi palpable, solo se rompía por el suave murmullo de un arroyo cercano y el canto incipiente de los primeros pájaros. Eurídice, con su cabellera oscura cayendo en cascada sobre sus hombros desnudos, se movía con una gracia innata a través de la maleza, sus pies descalzos apenas haciendo ruido sobre la hojarasca. Se detenía ocasionalmente para observar una mariposa de alas iridiscentes posada en una flor de lirio silvestre, o para admirar el juego de luces en una telaraña cubierta de rocío. Cada detalle del bosque parecía hablarle, susurrando secretos antiguos que solo su corazón resonante podía escuchar. Había llegado a Tracia buscando un refugio del tumulto de la vida cortesana, un lugar donde su espíritu inquieto pudiera encontrar la paz. Aquí, entre la majestuosidad silenciosa de los árboles milenarios y la vitalidad oculta de la naturaleza, sentía que comenzaba a sanar, a recordar quién era realmente más allá de los deberes y las expectativas. Un rayo de sol particularmente brillante atravesó una abertura en el dosel, iluminando un claro donde un grupo de ciervos pastaba pacíficamente. Levantaron sus cabezas al sentir su presencia, pero en lugar de huir, la observaron con una curiosidad tranquila. Eurídice sonrió, sintiendo una conexión profunda con estas criaturas salvajes, un parentesco en su misma existencia simple y pura. Se sentó sobre una roca cubierta de musgo, permitiendo que la calidez del sol la envolviera, y cerró los ojos, permitiendo que la serenidad del bosque de Tracia la absorbiera por completo. El idilio de su existencia aquí apenas comenzada, un bálsamo para su alma herida. Un velo dorado caía sobre el dosel arbóreo, pintando el suelo de sombras danzantes. La luz del sol, filtrada por las hojas de los árboles tracios, se posaba como pinceladas cálidas sobre la tierra húmeda. Pequeños rayos se abrían paso entre las ramas, creando círculos luminosos que parecían guiarse por un compás invisible. El aire olía a tierra mojada, a pino resinoso y a las fragancias dulces y exóticas de las flores silvestres que salpicaban la maleza. El silencio no era absoluto, sino un tapiz tejido con el murmullo lejano de un arroyo, el susurro del viento entre las hojas y el canto ocasional de un pájaro oculto. Orfeo, con su lira de caparazón de tortuga y cuerdas de tripas de buey, se sentó bajo la sombra protectora de un olivo centenario. Sus dedos ágiles recorrían las cuerdas, arrancando melodías que parecían nacer del mismo bosque. La música fluía libremente, un torrente de emociones que envolvía el claro, calmando a las fieras salvajes que se acercaban con curiosidad cautelosa y haciendo que las flores parecieran inclinarse en reverencia. Era un idilio puro, un refugio de paz y armonía, donde la naturaleza misma respondía a la llamada de su arte. Eurídice, a su lado, observaba a Orfeo con una devoción palpable, su mirada reflejando la luz dorada del atardecer y la profunda conexión que compartían en ese momento. A medida que el sol comenzaba su descenso, tiñendo el cielo de naranjas, rosas y púrpuras, el idilio se intensificaba. Las sombras se alargaban, volviéndose más profundas y misteriosas, y el aire se volvía más fresco, trayendo consigo un aroma más intenso de las flores nocturnas. Orfeo cambió su repertorio, entonando baladas de amor y nostalgia, canciones que hablaban de la belleza efímera del mundo y de la eternidad del sentimiento. Eurídice, envuelta en el calor de su compañía y la magia de la música, sintió una felicidad tan completa que temió que fuera un sueño, un instante precioso a punto de desvanecerse en la bruma de la realidad. El bosque, ahora bañado por la luz crepuscular, parecía guardar sus secretos, testigo mudo de un amor tan poderoso como la propia naturaleza. El aire fresco de la mañana en Tracia, aún impregnado por el rocío nocturno, olía intensamente a tierra húmeda y fértil. Las agujas de los pinos, al ser acariciados por los primeros rayos de sol,
Liberaban su aroma resinoso y penetrante, mezclándose con la dulzura embriagadora de las flores silvestres que se abrían tímidamente a la vida. Era un perfume puro, terrenal, que prometía un nuevo día lleno de vitalidad y la serena belleza del campo. Las primeras luces doradas comenzaban a disipar la penumbra, pintando el cielo de tonos rosados y anaranjados. El silencio reinante solo era roto por el murmullo lejano de un arroyo y el canto tímido de los pájaros que despertaban en las ramas. La naturaleza tracia, en su despertar, ofrecía un espectáculo olfativo y visual que invitaba a la contemplación, un lienzo perfecto para el idilio que estaba a punto de florecer. Acompañando el murmullo de sus aguas, un arroyo de una claridad asombrosa serpenteaba perezosamente entre rocas milenarias, cada una adornada con un manto de musgo de un verde intenso y aterciopelado. El sol, filtrándose a través de las copas frondosas de los árboles ancestrales, creaba un mosaico de luces y sombras danzantes sobre la superficie del agua, que reflejaba el azul del cielo y el verdor circundante con una pureza irreal. Pequeños peces plateados, casi invisibles, se deslizaban ágilmente por el lecho pedregoso, ajenos al paso del tiempo, añadiendo destellos fugaces a la serena melodía del arroyo. El aire estaba impregnado de la fragancia húmeda de la tierra y de las flores silvestres que bordeaban sus orillas, un perfume que invitaba a la introspección y a la paz. Eurídice, absorta en la contemplación de este remanso de tranquilidad, se sentó sobre una de las rocas más lisas y acogedoras, permitiendo que la suave brisa acariciara su rostro. El sonido constante y tranquilizador del agua la envolvía, actuando como un bálsamo para su espíritu. Observó cómo las gotas de rocío, adheridas a las hebras del musgo, brillaban como diminutos diamantes bajo la luz tamizada. A lo lejos se oían los ecos lejanos de los pájaros trinando y el susurro del viento entre las hojas, conformando una sinfonía natural que ahogaba cualquier pensamiento perturbador. La escena, de una belleza casi etérea, parecía un santuario apartado del mundo, un lugar donde el tiempo se detenía y solo existía la armonía perfecta de la naturaleza. El idilio tracio se desplegaba como un tapiz tejido con hilos de sol y susurros de brisa. No era solo un paisaje, sino un estado del alma, un santuario donde la agitada realidad del mundo exterior se desvanecía como el rocío matutino ante el alba. Aquí, entre colinas cubiertas de viñedos que ascendían hacia cielos de un azul imposible y valles donde los ríos cantaban melodías ancestrales, Eurídice encontró una paz que jamás había soñado posible. Cada amanecer era una promesa renovada de serenidad, cada atardecer un lienzo de colores que invitaba a la contemplación profunda. El aire, perfumado con el dulce aroma de las flores silvestres y de la tierra fértil, parecía purificar no solo el cuerpo, sino también el espíritu, liberándolo de las cargas y las ansiedades mundanas. Era un rincón del mundo donde el tiempo parecía detenerse, eterno y puro, un refugio donde el alma podía respirar libremente y redescubrir su esencia más íntima. Bajo la sombra protectora de olivos centenarios, cuyos troncos mudosos guardaban historias milenarias, Eurídice y Orfeo compartían momentos de una dicha sencilla y profunda. Sus conversaciones fluían tan naturalmente como el agua de los arroyos que serpenteaban por la ladera, abordando desde los misterios del cosmos hasta la simple belleza de una mariposa posada en una flor. Las noches se adornaban con un manto de estrellas tan denso y brillante que parecían al alcance de la mano, invitando a perderse en su inmensidad y a soñar con mundos inexplorados. Las melodías que Orfeo arrancaba a su lira parecían nacer de la propia tierra, de los cantos de los pájaros y del murmullo del viento entre las hojas, creando una sinfonía que acariciaba el alma y celebraba la unión sagrada entre ellos y la naturaleza. Este idilio tracio era, en esencia, un eco silencioso de la armonía universal, un paréntesis dorado en la vorágine de sus vidas. En medio de un paisaje que respiraba la serenidad de la naturaleza, donde los verdes profundos de la vegetación creaban una bóveda protectora, Orfeo y Eurídice emergieron. No fue una aparición abrupta, sino un suave desvelarse, como si las mismas sombras del bosque hubieran decidido compartir sus secretos. El aire vibraba con una paz palpable, interrumpida solo por el murmullo distante de un arroyo oculto y el canto melancólico de pájaros invisibles. Eurídice, con su cabello oscuro cayendo en cascadas sobre sus hombros, se movía con una gracia etérea,
su mirada explorando el entorno con una mezcla de asombro y familiaridad. Orfeo, a su lado, irradiaba una calma profunda, su mano entrelazada con la de ella como un ancla en la quietud del lugar. La luz del sol, filtrándose a través del dosel de hojas, pintaba manchas doradas sobre la tierra húmeda, iluminando los rostros de ambos con un resplandor casi sagrado. Era un momento de pura conexión, un refugio en el corazón de Tracia donde el mundo exterior parecía desvanecerse por completo. Los primeros pasos de su idilio en la tierra tracia se sintieron como el despertar de un sueño largamente guardado. La vida lejos del luto y el vacío del inframundo había devuelto a Eurídice un color que Orfeo creía perdido para siempre. Sus risas, al principio tímidas, pronto resonaron con una alegría genuina, un contrapunto dulce a las melodías que Orfeo solía tejer en su soledad. Exploraban los senderos bordeados de flores silvestres, descubriendo cascadas escondidas y claros bañados por el sol donde las mariposas danzaban en el aire. Orfeo encontraba inspiración en cada gesto de Eurídice, en la forma en que sus ojos brillaban al contemplar la belleza que los rodeaba, en la calidez de su mano cuando se apoyaba en su brazo. Ella, a su vez, se sentía revivir, cada respiración un testimonio de la victoria sobre la muerte, cada caricia de Orfeo un recordatorio de que el amor podía ser más fuerte que las sombras más oscuras. Las horas transcurrían en una danza serena, tejiendo memorias en la tela misma de su existencia reencontrada, bajo el cielo azul de una Tracia que se convertía en su paraíso privado. Orfeo, el semidios de la música, avanzaba por las tierras fértiles de Tracia, pero no era un viaje ordinario. Su paso era sereno, marcado por un propósito que iba más allá de la mera travesía. En sus manos, sostenida con una devoción que rozaba lo sagrado, descansaba su lira. No era un simple instrumento, era el eco palpable de su alma, un apéndice de su ser que vibraba con cada pensamiento y emoción que cruzaba su espíritu. La madera pulida de la lira reflejaba la luz del sol tracio, cada veta contando una historia de los bosques de los que provenía. Las cuerdas, tejidas con una destreza divina, parecían contener la esencia misma del canto de los pájaros y el susurro del viento entre las hojas. Orfeo la acariciaba con la yema de los dedos, no como un músico que prepara su herramienta, sino como un amante que reconoce la presencia de su amada. Era una extensión de su propia alma melódica, un conducto a través del cual la belleza inefable del universo podía manifestarse en sonido. Mientras caminaba, el paisaje a su alrededor parecía responder a la proximidad del divino músico. Las flores inclinaban sus pétalos como en saludo, los arroyos murmuraban melodías más dulces, y las bestias salvajes, normalmente esquivas, se acercaban con una curiosidad apaciguada, atraídas por el aura de serenidad y el potencial armónico que irradiaba de él y su instrumento. La lira no era solo un objeto, era un faro de armonía en un mundo a menudo caótico, la promesa de consuelo y belleza en cada nota aún por nacer. Eurídice, la ninfa de los valles y los árboles, se movía con una gracia inmaterial, casi etérea. Sus pies apenas rozaban la hojarasca del bosque tracio, tejiendo un sendero invisible entre los troncos ancestrales. La luz del sol, filtrándose a través del dosel esmeralda, la envolvía en un aura dorada, realzando la translucidez de su piel y el brillo sutil de sus cabellos, tan oscuros como la tierra húmeda después de la lluvia. Cada movimiento era una melodía silenciosa, una danza nacida de la armonía misma de la naturaleza que la rodeaba. El susurro de las hojas acompañaba su andar. El trino lejano de los pájaros parecía un eco de su canto inaudible. Al cruzar un claro bañado por el sol, donde las flores silvestres desplegaban sus pétalos vibrantes, su presencia parecía infundir vida y color en el entorno. Las mariposas danzaban a su alrededor, atraídas por una energía sutil que emanaba de ella, como si la misma esencia de la vida se hubiera manifestado en forma de ninfa. Su mirada, profunda y serena como un lago de montaña, contemplaba el paisaje con una ternura ancestral, conectada a cada raíz, a cada brote, a cada criatura que habitaba aquel rincón idílico de Tracia. Era la guardiana silenciosa, la encarnación misma de la serenidad campestre. Eurídice se movía con una gracia innata a través del denso bosque tracio, un santuario de verdor profundo y sombras danzantes.
Sus pies descalzos y cubiertos por una fina capa de tierra fértil, apenas levantaban el polvo de las hojas secas que alfombraban el suelo. Cada paso era una caricia, un susurro en la sinfonía del bosque, una coreografía silenciosa que no perturbaba la paz ininterrumpida de su hogar. La luz del sol se filtraba a través del dosel arbóreo, creando patrones efímeros en su camino, como aplausos dorados de un público invisible. La joven se detenía a menudo, no por fatiga, sino para escuchar la vida que la rodeaba. El crujir de una rama bajo el peso de un pequeño animal, el gorjeo lejano de un pájaro oculto entre el follaje y el murmullo sutil de un arroyo cercano. Estos sonidos eran su compañía, la música de su existencia. Se inclinaba para examinar una flor silvestre, acariciando sus pétalos con la delicadeza de quien comprende su fragilidad, o recogía una piedra de forma peculiar, observando cómo la luz jugaba en sus vetas antes de devolverla a su lecho terrenal. Era una comunión íntima y profunda con la naturaleza. El aire estaba impregnado del aroma a tierra húmeda, a pino y a las flores que solo florecían en la intimidad del bosque. Eurídice respiraba hondo, llenando sus pulmones con la esencia pura de Tracia, sintiendo cómo esa vitalidad se infundía en su ser. Su rostro, habitualmente sereno, a veces iluminaba con una sonrisa sutil al recordar alguna melodía antigua o una historia contada por los ancianos, un eco de vida y alegría en su existencia solitaria, pero no vacía. En el corazón de la vibrante Tracia, bajo el sol generoso que doraba los campos de trigo y bañaba las colinas con una luz cálida y envolvente, Orfeo y Eurídice compartían momentos de una intimidad conmovedora. Sus miradas se cruzaban con una frecuencia que desvelaba un lenguaje tácito, un entendimiento mutuo que las palabras apenas podían rozar. No era la pasión arrebatadora de los inicios, sino una devoción serena, arraigada en la complicidad y el respeto mutuo que se manifestaba en cada gesto, en cada silencio compartido. Orfeo, con la lira descansando en su regazo, a menudo dejaba de tocar para observar a Eurídice mientras tejía o cuidaba de las flores del jardín. En esos instantes, la música fluía no solo de sus cuerdas, sino de la profunda admiración que sentía por la gracia y la fortaleza de su amada. Eurídice, por su parte, encontraba en la presencia de Orfeo una paz que ningún otro amor le había brindado jamás. La sinceridad de sus ojos reflejaba la pureza de sus intenciones, la ausencia de artificio en su ser, y esa conexión la anclaba a una realidad tangible y hermosa. La música de Orfeo, nacida de este amor puro, trascendía las simples notas. Era una sinfonía tejida con hilos de pura devoción, cada melodía una caricia para el alma de Eurídice, cada acorde un reflejo de su anhelo eterno. Las flautas de Pan parecían llorar de alegría al describir la curva de su sonrisa. Las cuerdas de su lira brillaban con la intensidad de su mirada. Eurídice, a su vez, respondía con una devoción silenciosa pero profunda, sus ojos espejos donde Orfeo veía reflejado el cosmos entero. En esos momentos, el mundo exterior se desvanecía, dejando solo la verdad resonante de su conexión, un eco perpetuo de amor en el corazón de Tracia. Sus días transcurrían en una danza de sencillez y éxtasis. Recogían bayas silvestres bajo el sol generoso, compartiendo el dulce néctar con labios rosados. Orfeo le cantaba a Eurídice las maravillas del universo, y ella le respondía con la maravilla de su propia existencia. Él veía en ella la personificación de la belleza terrenal, una flor que florecía solo para él. Ella encontraba en él la voz del alma, el eco resonante de sus propios deseos más profundos. Su idilio era un santuario, un oasis de paz donde el tiempo parecía detenerse, consagrado a la adoración mutua a través de gestos tiernos y la constante melodía de su amor. Eurídice cerró los ojos y en la penumbra que se extendió tras sus párpados, la música de Orfeo cobró una vida propia, desprendiéndose de las cuerdas de la lira y tejiendo un tapiz sonoro que envolvía cada rincón de su ser. Cada nota era un hilo de luz, una vibración sutil que resonaba en la médula de sus huesos, en la cadencia de su propio aliento. No era solo un sonido que percibía con sus oídos, sino una comunión profunda,
una resonancia perfecta con su propio ser, como si las melodías estuvieran prescritas en el tejido de su alma, esperando ser despertadas por la mano experta de Orfeo. La música se adentró en ella, disolviendo las fronteras entre su cuerpo y el universo sonoro. Sintió como las cadencias alegres despertaban la vitalidad latente en sus venas, haciendo que su corazón latiera al compás de la lira, y como las notas melancólicas evocaban recuerdos ancestrales, imágenes fugaces de tiempos inmemorables que parecían pertenecerle. Era un viaje introspectivo guiado por los arpegios, un redescubrimiento de sí misma a través de la magia de Orfeo. La armonía era tan intrínseca a su existencia que por un instante creyó que la música era su propio pensamiento hecho sonido, la manifestación audible de su propia esencia. Cada vibración que Orfeo arrancaba a su instrumento encontraba un eco fiel dentro de Eurídice. Era una danza silenciosa entre el músico y su musa, donde las almas se entrelazaban sin necesidad de palabras. El mundo exterior se desvaneció, dejando solo la conexión pura y trascendente. En ese instante de perfecta sintonía, Eurídice no era solo una oyente, era parte integral de la creación musical, una resonancia viviente que completaba la melodía, un espejo sonoro en el que Orfeo podía ver reflejada la belleza y la profundidad de su arte. El aire de Tracia, asualmente vibrante con el canto de los pájaros, se tornó inusualmente quieto. Un silencio premonitorio descendió sobre el bosque, no un silencio natural de reposo, sino uno cargado de expectativa. Las melodías acostumbradas de los ruiseñores y las calandrias cesaron abruptamente, como si un director invisible hubiera ordenado el cese de toda sinfonía alada. Las hojas dejaron de susurrar con la brisa y hasta el murmullo distante de un arroyo pareció apagarse, creando un vacío sonoro que amplificaba cada otro sentido. Entre la espesura verde, las cabezas de los ciervos, antes absortas en el pastoreo despreocupado, se alzaron al unísono. Sus grandes ojos oscuros, dotados de una percepción innata de los cambios sutiles en su entorno, escudriñaban la quietud inusual. Las orejas antes moviéndose libremente se detuvieron, orientadas hacia un punto desconocido, captando las vibraciones silenciosas de una presencia o un evento inminente que alteraba el equilibrio familiar del bosque. Las flores silvestres que habían desplegado sus pétalos con el rocío matutino y la luz dorada del sol comenzaron un movimiento lento y deliberado. Rosas, lirios y amapolas inclinaron sus corolas hacia el suelo, sus tallos curvándose en un gesto de profunda reverencia. No era un marchitamiento, sino un acto de sumisión, como si la esencia misma de la naturaleza reconociera y rindiera homenaje a la llegada de algo de una magnitud trascendental, un poder o una figura que superaba su propia belleza efímera. Eurídice, la ninfa que habitaba las orillas del río Ebro en la idílica Tracia, era la personificación misma de la gracia. Sus cabellos, del color del ámbar líquido, caían en cascadas sobre sus hombros, ondeando con cada uno de sus movimientos como si fueran acariciados por una brisa invisible. Sus ojos en de profundo azul de las aguas claras reflejaban la serenidad de su hogar, y en ellos danzaba una luz traviesa que delataba su espíritu juguetón. Sus movimientos eran una danza perpetua, tan fluidos como el agua del río sinuoso que le daba nombre y sustento. Al caminar, sus pies apenas parecían rozar la hierba, dejando a su paso un trazo efímero de rocío y el aroma de las flores silvestres que a menudo adornaban su cabello. Cuando se inclinaba para beber, su silueta se reflejaba en la superficie tranquila del Ebro, tan etérea que parecía a punto de desvanecerse. Los animales del bosque la conocían y la amaban. Los ciervos se acercaban a ella sin temor, permitiendo que sus delicados dedos rozaran sus hocicos. Los pájaros revoloteaban a su alrededor, posándose en sus brazos extendidos y regalándole sus melodías más dulces. Incluso,
El propio río parecía calmar su curso cuando Eurídice se sentaba en sus riberas, el murmullo de sus aguas componiendo una nana para la ninfa. En las tardes soleadas, Eurídice solía tejer coronas de margaritas y no me olvides. Sus dedos ágiles entrelazando los tallos con una destreza que recordaba el trabajo de una araña tejiendo su tela. La risa le brotaba fácil y cristalina, un sonido que se mezclaba con el canto de las cigarras y el susurro del viento entre los árboles, creando la sinfonía perfecta del idilio tracio. El cabello de Eurídice, una cascada de hebras doradas que parecían capturar los mismos rayos del sol tracio, se entrelazaba con las brisas más suaves que susurraban a través del frondoso bosque. Cada mechón danzaba con una vida propia, acariciado por el viento que transportaba el perfume de las flores silvestres y la tierra húmeda. Era un espectáculo de luz y movimiento, un velo dorado que la envolvía en un aura de etérea belleza mientras se movía con gracia entre los árboles centenarios. Los rayos de sol filtrándose entre las hojas creaban un juego de luces y sombras sobre su cabello, resaltando sus tonalidades doradas y creando destellos que parecían puntos de luz celestial. Mientras caminaba, el viento jugaba más audazmente con sus cabellos, levantando mechones que revoloteaban a su alrededor como alas doradas. La suavidad de la brisa era tal que apenas rozaba su piel, pero suficiente para hacer que su cabello pareciera una entidad viva, respondiendo a cada sutil cambio en el aire. Se detenía a veces, inclinando la cabeza para sentir mejor la caricia del viento, y una sonrisa serena se dibujaba en sus labios al contemplar la danza hipnótica de sus cabellos dorados, un reflejo de la paz y la armonía que sentía en ese idílico entorno tracio. La luz del atardecer, teñida de tonos ámbar y rosados, bañaba el bosque, y el cabello de Eurídice parecía absorber esa calidez, volviéndose aún más radiante. Las hebras doradas, antes solo luminosas, ahora ardían con un fuego interior, un contraste sereno con la penumbra creciente del bosque. Las brisas vespertinas, cargadas con el aroma dulzón de la madreselva, movían su cabello en ondas lentas y majestuosas, como si las propias ninfas del bosque estuvieran peinando su melena con dedos invisibles. En la serena región de Tracia, donde los campos de flores silvestres se extendían hasta donde alcanzaba la vista, Eurídice caminaba con una gracia etérea. Su presencia, imbuida de una dulzura natural y una bondad innata, actuaba como un faro para las criaturas más delicadas del reino natural. A su alrededor, un torbellino de mariposas de alas iridiscentes revoloteaban con una agitación juguetona. Sus patrones vibrantes, desde el azul zafiro hasta el naranja ardiente, danzaban en el aire, girando y girando en un ballet silencioso, atraídos por el aura tranquilizadora que irradiaba Eurídice. Parecían flotar cerca, posándose momentáneamente en el borde de su vestido o en la delicada contorno de su mano extendida, como si buscaran compartir el mismo espacio idílico. La luz del sol tracio se filtraba a través de las hojas de los árboles centenarios, creando un dosel moteado sobre su camino. Cada mariposa, con sus antenas sensibles, parecía percibir no solo el aroma sutil de las flores que la rodeaban, sino también la esencia misma de Eurídice. Se acercaban sin temor, una manifestación tangible de la armonía que ella personificaba. Algunas se posaban brevemente en sus cabellos oscuros, otras en la curva suave de su mejilla, sus alas desplegándose y cerrándose suavemente, un latido efímero contra su piel. Era un momento de comunión silenciosa, un testimonio de la conexión profunda entre la ninfa y el mundo natural, donde la dulzura intrínseca de su ser era el lenguaje universal que todas las criaturas entendían y respondían. En la tierra de Tracia, un lugar de belleza salvaje y a menudo indomable, el paso de Eurídice era un bálsamo para la naturaleza misma.
Se decía que incluso los arbustos espinosos, cuyas ramas solían arañar y desgarrar con furia ante cualquier contacto, parecían ablandar sus afiladas púas y curvar sus tallos leñosos a medida que ella se acercaba. Sus delicados pies descalzos no dejaban rastro de daño en la maleza, sino que, al contrario, un leve fulgor parecían dejar tras de sí, como si la propia tierra se extendiera para facilitarle el camino, apartando cada obstáculo con una reverencia silenciosa. Los senderos que ella transitaban, antes ásperos y llenos de zarzas traicioneras, se transformaban bajo su influencia. Las espinas que antes amenazaban con rasgar las vestiduras o herir la piel, se retraían, se volvían flexibles e incluso parecían exhalar una fragancia tenue y dulce en su presencia. Era un milagro sutil, una manifestación de la inocencia y la pureza que emanaban de su ser, capaz de apaciguar la ferocidad de la vegetación y convertir lo agreste en un jardín transitorio a su paso. El aire mismo se parecía suspirar con gratitud y las hojas más duras se inclinaban como si quisieran acariciar su cabello. En la idílica Tracia, Orfeo encontraba en Eurídice no solo a su amada, sino la encarnación misma de la inspiración que fluía a través de su lira. Cada nota vibrante, cada melodía que brotaba de sus cuerdas era un tributo a su existencia. Eurídice era la cambazo sobre lo que Orfeo pintaba sus composiciones más sublimes, la musa viviente que susurraba las palabras perfectas a sus versos y le guiaba hacia la armonía ideal en cada acorde. Su amor era el cimiento de su arte, un eco perpetuo que resonaba en cada creación, infundiéndola de una belleza y una emoción sin parangón. Los días transcurrían en una sinfonía de amor y música. Un idilio donde la presencia de Eurídice elevaba el don de Orfeo a dimensiones celestiales, haciendo que el mundo entero se rindiera ante la magia de su unión. La conexión entre Orfeo y Eurídice trascendía lo terrenal. Era una unión de almas forjada en la devoción mutua y la admiración artística. Para Orfeo, la vida sin Eurídice carecía de sentido. Su voz era la única melodía que anhelaba escuchar. Sus ojos el único horizonte que deseaba contemplar. Ella era la fuente inagotable de su creatividad, la chispa que encendía la llama de su genio musical. Cada poema que componía estaba dedicado a ella. Cada canción era un reflejo de la profunda gratitud que sentía por tenerla a su lado. En los silencios compartidos, en las miradas cómplices, Orfeo encontraba la esencia pura de su música, confirmando que Eurídice no solo era su musa, sino el latido mismo de su corazón y la razón intrínseca de cada verso y cada acorde vibrante que nacía de su alma. El sol de Tracia bañaba los bosques con una luz dorada y cálida, mientras Orfeo y Eurídice se adentraban en senderos que solo ellos parecían conocer. Las ramas de los árboles danzaban suavemente con la brisa, creando un dosel moteado de luz y sombra sobre su camino. Sus manos, firmemente entrelazadas, eran un mapa de su creciente intimidad. La piel de Orfeo contra la de Eurídice, un consuelo y una promesa. Cada paso resonaba con la dulzura de su conexión, un lenguaje silencioso que trascendía las palabras. Sentían que el tiempo se disolvía a su alrededor, dejando solo la eternidad de ese momento compartido. Descubrieron un claro escondido donde las flores silvestres pintaban el suelo con vibrantes colores. Una pequeña cascada susurraba melodías cristalinas y el aire estaba impregnado del dulce aroma de la madreselva. Orfeo, con su lira reposando en su lagajo, observaba a Eurídice mientras ésta recogía delicadamente una flor para adornar su cabello. La miró con una devoción que iba más allá de la simple admiración. Era la contemplación de un alma que reconocía a otra, un reconocimiento profundo y resonante que sellaba sus espíritus como uno solo. En ese santuario natural, sentían que el mundo exterior dejaba de existir, y solo importaba la sinfonía de sus corazones latía ad unísono. Bajo el sol dorado de Tracia, Orfeo y Eurídice se encontraban en un prado salpicado de flores silvestres.
Las risas de Eurídice, claras y melodiosas, ascendían como efímeras burbujas de cristal, capturando la luz y reflejando la pura dicha de su amor. Orfeo, con la lira posada sobre sus rodillas, la observaba con una ternura que solo el corazón de un poeta podía albergar. El aire, fresco y perfumado con el aroma de la tierra y las hierbas, parecía amplificar cada sonido, cada gesto de su idilio. Eurídice, con su cabello oscuro cayendo sobre sus hombros como una cascada de seda, se inclinó para recoger una amapola de pétalos escarlata. Orfeo la siguió con la mirada, sus ojos verdes brillando con la misma intensidad que las gotas de rocío que aún se aferraban a las hojas. Un gesto juguetón de Eurídice, una chispa de travesura en su sonrisa, provocó una nueva oleada de risas, esta vez más contenidas, compartidas en la intimidad de su burbuja de felicidad, que se disolvía suavemente en la vastedad serena del cielo tracio. Bajo el sol dorado de Tracia, Orfeo y Eurídice se encontraban en un prado salpicado de flores silvestres. Las risas de Eurídice, claras y melodiosas, ascendían como efímeras burbujas de cristal, capturando la luz y reflejando la pura dicha de su amor. Orfeo, con la lira posada sobre sus rodillas, la observaba con una ternura que solo el corazón de un poeta podía albergar. El aire, fresco y perfumado con el aroma de la tierra y las hierbas, parecía amplificar cada sonido, cada gesto de su idilio. Eurídice, con su cabello oscuro cayendo sobre sus sombras como una cascada de seda, se inclinó para recoger una amapola de pétalos escarlata. Orfeo la siguió con la mirada, sus ojos verdes brillando con la misma intensidad que las gotas de rocío que aún se aferraban a las hojas. Un gesto juguetón de Eurídice, una chispa de travesura en su sonrisa, provocó una nueva oleada de risas, esta vez más contenidas, compartidas en la intimidad de su burbuja de felicidad, que se disolvía suavemente en la vastedad serena del cielo tracio. En la soleada Tracia, Orfeo y Eurídice compartían un idilio teñido de la melancolía premonitoria de su destino. Sus conversaciones eran un delicado tapiz tejido con los hilos de la complicidad, a menudo innecesarias en su forma verbal, pues la comunión de sus almas se manifestaba en gestos sutiles y miradas profundas que no requerían de palabras. Un roce de manos mientras caminaban entre los campos dorados de trigo, una sonrisa compartida al contemplar el vuelo de una golondrina, o el silencio cómodo que se instalaba entre ellos al atardecer, eran el lenguaje verdadero de sus corazones, un entendimiento mutuo que trascendía la elocuencia. Cada día era una sinfonía silenciosa donde sus espíritus danzaban en perfecta armonía, anticipando la dicha y la sombra con la misma serenidad. La vida en Tracia les ofrecía un remanso de paz, donde los días se deslizaban como agua clara. Orfeo, con su lira a cuestas, a veces entonaba melodías que reflejaban la serenidad de su amada, pero la mayoría de las veces sus momentos juntos eran de una intimidad no verbal. Eurídice, con su andar gracil y su mirada atenta, respondía a cada latido del corazón de Orfeo sin necesidad de pronunciar una sílaba. Se comunicaban a través de la forma en que él recogía un cabello suelto de su frente, o cómo ella apoyaba su cabeza en su hombro al anochecer, sintiendo el ritmo de su respiración. Era un amor que se expresaba en la anticipación de los deseos, en la comprensión tácita de los miedos y esperanzas, un idilio construido sobre la base sólida de un amor que se entendía sin necesidad de explicaciones, un eco silencioso de la dicha que pronto se vería amenazada. Orfeo y Eurídice se encuentran sentados a la vera de un arroyo serpenteante en la fértil Tracia. La luz del sol se filtra a través de las hojas de los árboles frondosos, creando un tapiz de luces y sombras danzantes sobre la hierba y las piedras lisas. El murmullo del agua al correr sobre los guijarros forma una melodía suave que acompaña el silencio compartido entre ellos. Eurídice, con su cabello oscuro cayendo sobre sus hombros, observa fascinada cómo el agua cristalina refleja el azul intenso del cielo, salpicado de nubes algodonosas.
Orfeo, a su lado, posa su mirada en el reflejo, pero es la imagen de Eurídice, serena y radiante junto a él, la que realmente captura su atención. El reflejo en el agua, aunque hermoso, palidece ante la vivacidad de su amada presente. Se hablan con miradas, gestos sutiles y breves susurros, compartiendo las simplezas y la profunda conexión de su amor. Las preocupaciones del mundo exterior parecen desvanecerse, absorbidas por la tranquilidad del lugar y la intensidad de su unión. El reflejo del cielo es una promesa de eternidad, y la imagen de ellos dos, inmortalizada en ese instante acuático, se graba en la memoria de Orfeo como el epítome de su idilio tracio. En las verdes colinas de Tracia, lejos del bullicio de la corte y de las pesadas responsabilidades, Orfeo y Eurídice encontraron un remanso de paz. Su amor no se manifestaba en declaraciones audaces ni en promesas grabadas en piedra, sino en la silenciosa sinfonía de sus presencias. Compartían amaneceres teñidos de rosa, sentados uno al lado del otro, observando cómo el sol naciente disipaba la bruma matutina sobre los campos de trigo. Las tardes transcurrían en paseos por senderos bordeados de flores silvestres, donde la única conversación necesaria eran las miradas cómplices y el roce casual de sus manos. Las noches se volvían un lienzo estrellado sobre el que tejían sus sueños. A menudo, Orfeo tomaba su lira no para componer himnos grandiosos, sino para interpretar melodías suaves que reflejaban la serenidad de sus corazones. Eurídice, acunada en sus brazos, cerraba los ojos, dejándose envolver por la música y la calidez del amor que los unía. No había necesidad de palabras que afirmaran su unión. La resonancia de sus almas, la dulzura de sus gestos cotidianos, la profunda sensación de pertenencia que sentían el uno al otro, eran juramentos más fuertes que cualquier palabra pronunciada. Sus días en Tracia se convirtieron en una celebración de la simplicidad. Recolectaban frutos maduros en los huertos, preparaban comidas sencillas que compartían a la sombra de olivos centenarios y se perdían en conversaciones que fluían con la naturalidad de un río. La confianza entre ellos era absoluta, un entendimiento tácito que no requería aclaraciones. En la quietud de esos momentos, su conexión se profundizaba, cimentada en la aceptación mutua y en la alegría pura de simplemente estar juntos. Dos almas entrelazadas en un idilio tracio imperturbable. El sol tracio, cálido y generoso, bañaba las colinas ondulantes con una luz dorada que parecía acariciar cada hoja de los viñedos y cada pétalo de las amaponas silvestres que salpicaban el paisaje. Orfeo, con su lira en las manos, tejía melodías que escapaban de su alma como pájaros en pleno vuelo. Cada nota, una emanación de la profunda felicidad que sentía al estar junto a Eurídice. Ella, a su vez, se movía entre los árboles frutales, recogiendo los frutos más maduros con una gracia que hacía que la propia naturaleza pareciera danzar a su compás. El aire olía a hierbas aromáticas, a tierra húmeda y a la dulzura embriagadora de las flores que Orfeo había compuesto para ella. Las aguas del río Ebro, que serpenteaba perezosamente a través del valle, reflejaban el cielo azul y las figuras de los amantes como si fueran un espejo encantado. A medida que Orfeo tocaba, las ninfas del agua emergían tímidamente de las profundidades, sus cabellos entretejidos con nenúfares, cautivadas por la dulzura de su música. Las bestias salvajes, normalmente esquivas y recelosas, se acercaban a la orilla, sus ojos fijos en el bardo, sus instintos apaciguados por la armonía. Incluso los árboles más viejos, cuyas raíces se hundían profundamente en la tierra, parecían inclinarse, sus bramas susurrando en un coro silencioso de aprobación. Los mismos elementos parecían participar de su júbilo. Las brisas jugaban suavemente con los cabellos de Eurídice como si quisieran enredarse en ellos y revoloteaban alrededor de Orfeo, llevándose consigo los ecos de su canto. Las nubes, a menudo pesadas y presagiosas, se dispersaban en el cielo, dejando solo un azul límpido y vibrante. La tierra misma ofrecía sus tesoros.
flores que se abrían con especial intensidad, frutos que caían maduros al alcance de sus manos y el canto de los pájaros que se unía a la lira de Orfeo en una sinfonía terrenal. Era un momento de perfecta comunión, donde la dicha humana se fusionaba con la vitalidad primordial del mundo. En el corazón de Tracia, donde los rayos del sol filtraban a través de un dosel esmeralda, las ninfas de los árboles, etéreas y translúcidas, se movían con una gracia apenas perceptible. Sus manos, compuestas de hojas nacientes y savia, tejían intrincados diseños en el aire, creando guirnaldas de bendiciones invisibles. Estas ofrendas no eran de flores mortales o bayas, sino de la esencia misma de la vida forestal, susurros de crecimiento, la promesa de sombra refrescante y la dulzura del rocío matutino. Cada hilo de luz capturado, cada gota de humedad condensada, se entrelazaba para formar un aura de protección y prosperidad que envolvía el idilio de Orfeo y Eurídice. Estas bendiciones silenciosas actuaban como un bálsamo para el alma, fortificando la conexión entre los amantes y la naturaleza vibrante que los rodeaba. Las ninfas observaban desde las sombras amables de sus moradas arbóreas, sus ojos como gotas de ámbar líquido que reflejaban la felicidad serena de la pareja. Un sentido de paz profunda, imbuido de la magia ancestral del bosque, descendía sobre ellos. Un recordatorio de la armonía que existía cuando el amor se entrelazaba con el mundo natural. La invisibilidad de su arte no disminuía su poder. Al contrario, lo hacía más puro, una manifestación del afecto desinteresado que la tierra sentía por los corazones que la honraban. En el corazón de Tracia, un rincón secreto del bosque resonaba con la inocencia de Eurídice. El sol se filtraba a través del espeso dosel de hojas, proyectando motas de luz sobre el musgo y las flores silvestres. Eurídice, ajena al mundo exterior, se encontraba junto a un arroyo cristalino, sus dedos danzando sobre las cuerdas de una lira rústica. Las melodías que brotaban eran un reflejo de la pureza de su alma, alegres, fluidas y llenas de la vitalidad de la naturaleza que la rodeaba. Su risa, cristalina como el agua del arroyo, se unía a la música, creando una sinfonía de júbilo que se extendía por el claro. Ocultos tras la cortina verde de helechos y la sombra de robles centenarios, criaturas del bosque observaban la escena como una mezcla de curiosidad y deleite. Eran faunos y sátiros, seres mitad hombre, mitad cabra o caballo, guardianes de los bosques y las fiestas salvajes. Sus rostros, a menudo traviesos, estaban iluminados por una sonrisa cómplice al escuchar las dulces melodías y las carcajadas de Eurídice. Se movían sigilosamente, sus pezuñas apenas haciendo crujir las hojas secas, deleitándose en la belleza de aquel momento, un idilio efímero que contrastaba con la melancolía que, sin saberlo, se cernía sobre el destino de la joven. El sol, perezoso y generoso, extendía sus últimos rayos sobre la tierra tracia. No era una despedida abrupta, sino un prolongado adiós, pintando el cielo con tonos ámbar, rosados y dorados que parecían fundirse en una acuarela celestial. El aire, impregnado del aroma de hierbas silvestres y tierra húmeda, se volvía más denso y meloso con cada instante, prometiendo una noche serena. Los campos de trigo, inclinándose suavemente bajo la brisa vespertina, parecían mecerse al compás de una canción silenciosa, sus espigas doradas reflejando la luz menguante como miles de pequeñas antorchas vivas. La calidez no era solo física, sino una sensación envolvente, un abrazo reconfortante que invitaba a la quietud y la contemplación. En medio de este idilio crepuscular, Orfeo y Eurídice compartían un momento de paz profunda.
Se habían detenido junto a un arroyo murmurante, cuyas aguas claras reflejaban el cielo incendiado. Las manos de Orfeo, aún cálidas de acariciar las cuerdas de su lira, envolvían las de Eurídice, sintiendo la suavidad de su piel bajo la luz dorada. Sus miradas se encontraban, comunicando un amor que trascendía las palabras, un entendimiento forjado en la mutua admiración y la profunda conexión de sus almas. La benevolencia del sol parecía amplificar esa conexión, bañándolos en una luz que los hacía sentir los únicos habitantes de un paraíso efímero, un santuario temporal antes de que las sombras reclamaran el mundo. El canto de los pájaros vespertinos se mezclaba con el suave murmullo del agua y el susurro del viento entre las hojas, creando una sinfonía natural que acompañaba el latido tranquilo de sus corazones. Cada color en el cielo, cada matiz en el paisaje, parecía resonar con la armonía de su amor. El tiempo, en esa hora dorada, se sentía suspendido, un regalo precioso para ser atesorado, un interludio perfecto en la vida que, sabían en el fondo, pronto se vería perturbado por la sombra inminente del destino. Pero por ahora, solo existía la calidez, la luz y la certeza del amor que los unía. El corazón del bosque tracio latía en armonía con el idilio de Orfeo y Eurídice. No era solo la música de Orfeo lo que atraía a las criaturas, sino la palpable aura de paz y amor que emanaba de su unión. Los ciervos, con sus pelajes brillantes y ojos curiosos, se detenían en su pastoreo para observarlos, sus movimientos lentos y carentes de alarma. Las liebres, usualmente esquivas, se aventuraban cerca, a veces incluso acercándose a la orilla del arroyo donde la pareja solía descansar, sus pequeños hocicos temblando de curiosidad. Los pájaros, desde los petirrojos hasta los ruiseñores, anidaban en las ramas sobre sus cabezas, sus cantos entrelazándose con las melodías de la lira de Orfeo, creando una sinfonía natural de bienvenida y aceptación. Incluso los lobos, guardianes nocturnos de la espesura, parecían someterse a la serenidad que rodeaba a la pareja, sus aullidos apagados por la magia del lugar, sus pasos sigilosos transformados en una presencia discreta, casi protectora, a la distancia. Eurídice, con su dulzura inherente y su espíritu bondadoso, respondía a esta cercanía con gestos de tierna consideración. Compartía los frutos silvestres que recogía con los pájaros que se posaban en su mano extendida y acariciaba suavemente las cabezas de los cerbatinos que se atrevían a acercarse, susurrándoles palabras de calma. Orfeo, por su parte, encontraba en la presencia de los animales una extensión de la belleza de su amada y una validación de la pureza de su amor. La falta de temor en estas criaturas era un reflejo directo de la ausencia de miedo y malicia en sus propios corazones, una demostración tangible de cómo su conexión trascendía las barreras naturales, creando un santuario donde la inocencia reinaba y el amor florecía sin obstáculos. En el corazón de la idílica Tracia, donde los ríos cantaban melodías olvidadas y las colinas se vestían de flores silvestres, Orfeo y Eurídice vivieron un amor que trascendía la mera pasión terrenal. Era una conexión pura, un espejo donde sus almas se reflejaban con una claridad deslumbrante. Orfeo, el poeta cuyas liras podían conmover a las bestias y hacer brotar lágrimas de las rocas, encontraba en Eurídice no solo a su musa, sino el eco perfecto de su propia canción. Ella, una ninfa de los bosques cuya presencia traía consigo la frescura de la mañana y el aroma de la tierra mojada, admiraba la profundidad de su espíritu y la elocuencia de su arte. Su unión era un tesoro silencioso, compartido en la intimidad de sus momentos robados al mundo, un secreto susurrado solo por los vientos.
Los dioses, observando desde el Olimpo la pureza de su devoción y la armonía que irradiaban, bendijeron su amor con un aura especial. No era una bendición ruidosa u ostentosa, sino un favor sutil, un escudo invisible contra las envidias y las desgracias. Afrodita, la diosa del amor, sonreía al ver la lealtad inquebrantable entre el mortal y la ninfa, reconociendo en su unión la esencia misma de lo que ella representaba. Apolo, dios de la música y la profecía, veía en la lira de Orfeo un reflejo de su propia divinidad, amplificada por el amor que inspiraba. Incluso las Moiras, tejedoras del destino, parecían haber suspendido por un tiempo sus hilos más sombríos sobre la vida de la pareja, permitiendo que su idilio floreciera sin mancha, un oasis de felicidad en un mundo a menudo cruel y caprichoso. La tierra misma parecía danzar al compás de la dicha que emanaba de Orfeo y Eurídice. Las colinas ondulantes de Tracia, antaño guardianas de un silencio melancólico, ahora resonaban con risas despreocupadas y cantos nupciales. El aire, impregnado del dulce aroma de las flores silvestres, transportaba las melodías del arpa de Orfeo, cada nota un hilo de oro tejiendo un tapiz de alegría que cubría el reino. Los campesinos, al escuchar las armonías que flotaban desde el palacio, dejaban sus azadas y se unían en danzas espontáneas, sintiendo la misma felicidad que inspiraba al príncipe. Las cosechas parecían más abundantes, los ríos fluían con mayor claridad y el sol brillaba con una calidez inusitada, como si la propia naturaleza celebrara la unión de sus almas. Los días transcurrían en un idilio pastoral, lejos de las intrigas cortesanas y los deberes de la realeza. Orfeo y Eurídice encontraban su santuario en los valles escondidos y las riberas serenas donde el tiempo se detenía para ellos. Paseaban de la mano entre los prados cubiertos de rocío, sus voces entrelazadas en conversaciones tiernas y promesas susurradas. Eurídice, con su espíritu vivaz y su risa cristalina, era el sol que iluminaba la vida de Orfeo, y él, con su arte y su devoción, era el ancla que la mantenía arraigada en la felicidad terrenal. Cada mirada compartida era un universo de entendimiento, cada caricia un pacto de amor eterno. La promesa de una dicha que no conocería fin se sentía palpable, un eco tangible en la serenidad de sus vidas. En el corazón de una Tracia bañada por la luz dorada del sol, Orfeo y Eurídice encontraron su paraíso terrenal. El bosque que se convirtió en su hogar no era un lugar cualquiera, era un santuario tejido con los hilos más delicados de la serenidad. Los árboles centenarios extendían sus brazos como brazos protectores, creando bóvedas de un verde esmeralda que filtraban la luz del sol en haces danzantes. El aire estaba perfumado con el aroma dulce y penetrante de flores silvestres, aún no descubiertas por el ojo humano, un perfume que se mezclaba con la frescura húmeda de la tierra y el musgo. El murmullo constante de un arroyo cristalino que serpenteaba entre las raíces nudosas de los ocles era la banda sonora de su existencia. Sus aguas claras reflejaban el cielo y las copas de los árboles. A cada paso la naturaleza parecía inclinarse ante su amor. Las mariposas de alas iridiscentes revoloteaban a su alrededor como si fueran heraldos de su felicidad, y los pájaros entonaban melodías tan puras y armoniosas que parecían composiciones celestiales inspiradas por la presencia de los amantes. La misma brisa que acariciaba sus rostros llevaba consigo las risas juguetonas de Orfeo y los suspiros de deleite de Eurídice, un eco de su profunda conexión. Su idilio se manifestaba en cada gesto cotidiano. Orfeo, con su lira en mano, convertía las emociones que Eurídice despertaba en él en melodías que hechizaban a las criaturas del bosque. Los ciervos se acercaban con curiosidad. Los lobos apaciguaban sus instintos salvajes para escuchar,
y hasta las fieras más temibles bajaban la mirada conmovidas por la pureza del amor que inspiraba su música. Eurídice, a su vez, encontraba en Orfeo la resonancia de su propia alma. Sus ojos, espejos de la devoción que sentía, reflejaban la admiración y el profundo cariño que profesaba por su amado. Pasaban las horas explorando senderos ocultos, descubriendo claros secretos donde la luz del sol creaba escenarios mágicos, compartiendo frutos silvestres y simplemente deleitándose en la compañía mutua. El amor que compartían no era efímero ni superficial, era una fuerza vital que nutría sus espíritus, un vínculo tan fuerte y esencial como las raíces que sostenían los árboles a su alrededor. En ese bosque, su felicidad era tan palpable que la tierra misma parecía vibrar con su dicha, un testimonio silencioso de la magnitud de su unión. Si te ha gustado el contenido y deseas contribuir al crecimiento continuo de este canal, te invito a considerar la posibilidad de suscribirte a mi canal de YouTube. Puedes hacerte miembro por menos de 3 euros al mes. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura. Y hasta aquí llegamos con este emocionante contenido. Si te ha gustado y quieres seguir explorando temas fascinantes como este, no olvides suscribirte al canal y activar la campanita para recibir notificaciones de nuestros nuevos videos.